أورد رحمه الله تعالى في هذه الترجمة حديث معاوية ابن حيدة رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله، ما حق زوجة أحدنا عليه؟ قال: أن تطعمها إذا طعمت، وتكسوها إذا اكتسيت، ولا تضرب الوجه، ولا تقبح، ولا تهجر إلا في البيت. حديث حسن رواه أبو داود. وقال معنى لا تقبح أي لا تقل قبحك الله. هذا الحديث أيها الإخوة الكرام قد رواه أبو داود في سننه، وقال عنه النووي رحمه الله حديث حسن، فيه جوامع عظيمة جدا في تعامل الزوج مع زوجه وما لها من حق عليه. فذكر عليه الصلاة والسلام من حقوقها عليه أن يطعمها إذا طعم، وأن يكسوها إذا اكتسى، بمعنى أن ينفق على زوجته كما ينفق على نفسه، لينفق ذو سعة من سعته، ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله. فالمطلوب أن ينفق عليها مثل ما ينفق على نفسه. إن كان عنده سعة فيما ينفق به على نفسه ينفق عليها أيضا بسعة، وإذا كان في حال ضيق ذات اليد فإنه ينفق عليها كذلك مثل ما ينفق على نفسه. فهذا أولا أن يطعمها إذا طعم ويكسوها إذا اكتسى. ثم الأمر الآخر في حالة احتياج المقام في التعامل مع المرأة إلى تأديب لها بالضرب على الترتيب الذي مر معنا سابقا، أولا المناصحة، ثم الهجر في المضاجع، ثم الضرب. فإذا احتاج الضرب فلا يجوز له إطلاقا أن يضرب المرأة على الوجه، فالضرب على الوجه حرام، سواء بصفع الوجه أو بلكمه أو بدفعه أو غير ذلك. فلا يجوز أن تمتد اليد على الوجه لما للوجه من شرف ومن مكانة عظيمة، وأيضا لكون الوجه أشرف أجزاء الإنسان، وفيه جل حواسه، فيه سمعه وفيه بصره وفيه لسانه، فيجب عليه أن يتجنب أن تمتد اليد على الوجه مهما كانت الحال ومهما كان التقصير والخطأ. قال: ولا تضرب الوجه، ولا تقبح. أيضا ليس له في حال خطئها أن يقبح، يقول قبحك الله أو قبحك الله، قبح الله وجهك، أو ما أقبحك، أو أنت قبيحة، أو أهلك أنت من بيت قبيح، أو نحو ذلك. فيتجنب التقبيح سواء لها أو لبيتها، أو يتجنب مثل ذلك، سواء عبارة قبح أو ما كان أيضا من الألفاظ يؤدي إلى معناها ومقصودها. والأمر الأخير من هذه الأمور في حال احتياج المقام إلى التعامل معها بالهجر، فيقول عليه الصلاة والسلام: ولا تهجر إلا في البيت. لا تهجر إلا في البيت. لا يكون الهجر خارج البيت، بأن مثلا يطردها من البيت ويخرجها إلى الشارع، وأيضا بهذه الطريقة يصبح أمرهم علانية مكشوفا أمام الناس، ولا تكون حالهم مستورة، بل تكون حال مكشوفة وعلانية أمام الناس، ويطلع الناس على أحوالهم، مما يزيد احتدام الخلاف وقوته بينهم. وهذا من الخطأ الفادح، عندما تقع في شيء من الخطأ أو كذا فيخرجها من البيت أو يطردها أو نحو ذلك، هذا خطأ، وليس له أن يفعل ذلك، بل كما قال عليه الصلاة والسلام: ولا تهجرها إلا في البيت، يعني بحيث يكون الهجر في المضاجع، لا ينام معها، وإنما ينام في البيت بعيدا عنها، إظهارا لإنكار
خطئها وتقصيرها في حقه كخطوة من الخطوات النافعة في تأديبها ومعالجة نشوزها وما وقع منها من خطأ أو تقصير. ونلمس في هذه التوجيهات العظيمة المباركة ما في شريعتنا من حكمة واتزان واعتدال وتوسط ومراعاة اللطف والإحسان حتى في جانب التأديب، فإن الشريعة فيها مراعاة إلى الجانب الإحسان واللطف مراعاة عظيمة، مما يدل على كمال هذه الشريعة ووفائها وعظم شأنها. Hadis yang selanjutnya adalah hadis sahabi Muawiyah ibn Haidah, semoga Allah meridai beliau. Beliau berkata, aku berkata, wahai Rasulullah, apakah hak para istri kita atas kita, yaitu para suaminya? Beliau SAW mengatakan, engkau memberi makan kepadanya apabila engkau makan, dan engkau memberi pakaian kepadanya apabila engkau memakai pakaian, dan janganlah engkau memukul wajah, dan janganlah engkau mengatakan semoga Allah menjelekkanmu, dan janganlah engkau menghajarnya kecuali di dalam rumah. Hadis ini hasan sebagaimana dikatakan oleh Imam Nawawi dan diriwayatkan oleh Abu Dawud. Beliau berkata, makna dari la tuqabbih adalah janganlah engkau berkata semoga Allah menjelekkanmu. Para pendengar yang dimuliakan oleh Allah SWT, hadis ini berisi tentang di antara hak seorang wanita, seorang istri kepada atau atas suaminya. Dan di dalam hadis ini Rasulullah SAW ditanya oleh seorang sahabat, yaitu Muawiyah bin Haidah radhiyallahu anhu, wahai Rasulullah, apakah hak seorang istri kepada suaminya? Yang beliau mengatakan, apabila itu engkau memberikan makan kepadanya apabila engkau makan, dan engkau memberikan pakaian kepadanya apabila engkau memakai pakaian. Maksudnya adalah engkau memberikan nafkah kepada istrimu sesuai dengan kemampuanmu. Ya, sebagaimana firman Allah SWT, liyunfiq dzu sa'atin min sa'atihi wa man qudira 'alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahullah. Hendaklah orang yang memiliki keluasan mengeluarkan nafkah, mengeluarkan nafkah sesuai dengan keluasan yang Allah berikan kepadanya. Dan barang siapa disempitkan rezekinya oleh Allah, maka hendaklah dia memberikan nafkah sesuai dengan kemampuannya, sesuai dengan kesempitan yang dia miliki. Jadi seorang suami apabila dia makan, dia memberi makan kepada istrinya, memakan dari apa yang dimakan oleh istrinya. Dan istri memakan dari apa yang dia makan. Dan memakai pakaian sebagaimana suaminya juga memakai pakaian sesuai dengan kemampuan suaminya. Kemudian beliau SAW memberikan petunjuk kepada kita, apabila terpaksa misalnya di sana terjadi mukhalafah, terjadi pelanggaran dari seorang istri, kedurhakaan dari seorang istri, beliau mengatakan wala tadribil wajh, dan janganlah engkau memukul wajahnya. Tadi sudah disampaikan tentang urutan ketika terjadi kesalahan dari seorang istri, yang mulai dari menasihati, kemudian menghajarnya, kemudian memukulnya. Maka di sini Rasulullah SAW menyebutkan di antara adab memukul, yaitu apa? Janganlah engkau memukul wajahnya. Dan ini adalah secara mutlak. Tidak boleh sekali-kali seorang suami ketika marah itu memukul istrinya, yaitu memukul wajahnya maksudnya, baik dengan cara menampar atau mendorong misalnya. Maka ini semua tidak diperbolehkan. Yang demikian itu karena wajah ini adalah sesuatu yang paling terhormat di antara anggota badan. Kemudian di dalam wajah ini banyak panca indera yang ada di situ, mulai dari hidung, kemudian mata, kemudian telinga. Dan tentunya apabila rusak salah satu dari panca indera tersebut membawa mudarat yang besar bagi seseorang. Kemudian sekali lagi seorang suami tidak diperkenankan dia untuk memukul wajah bagaimanapun besar pelanggaran yang dimiliki oleh seorang istri. Kemudian beliau SAW mengatakan wala tuqabbih,
dan janganlah engkau menjelek-jelekkan. Ya, dan maksud dari menjelek-jelekkan di sini diantaranya sebagaimana dikatakan oleh Imam Nawawi, janganlah engkau mengatakan semoga Allah menjelekkan kamu, itu mendoakan kejelekan bagi istri. Termasuk diantaranya adalah mengatakan engkau adalah wanita yang jelek misalnya, atau engkau adalah seorang wanita yang berasal dari keluarga yang jelek, ya, maka ini masuk di dalam kalimat wala tuqabbih, janganlah engkau menjelek-jelekkan. Kemudian beliau SAW mengatakan wala tahjur illa fil bait, janganlah engkau menghajar kecuali di dalam rumah. Ini adalah petunjuk Rasulullah SAW ketika kita melakukan ta'dib kepada istri dengan cara menghajar, yaitu memboikot dia di atas ranjang, maka di antara adabnya adalah jangan diboikot, jangan dihajar kecuali di rumah saja. Ya, jadi tidak boleh diusir dari rumahnya. Ya, seperti misalnya diusir sampai ke jalan. Sehingga dengan cara seperti ini, ya, permasalahan antara dia dengan istri diketahui oleh manusia yang lain, oleh tetangga, oleh teman-teman dan lain-lain. Sehingga apa? Sehingga justru permasalahan antara suami dan istri, adawah antara seorang suami dan istri ini semakin awet, ya. Dan tentunya ini adalah sebuah kesalahan. Jadi petunjuk Rasulullah SAW adalah menghajar mereka di dalam rumah, maksudnya adalah tidak tidur bersamanya, untuk menampakkan, ya, tentang kesalahan dia, ya, tentang jeleknya apa yang dia lakukan, sehingga ini adalah khutwah, ya, ini adalah langkah supaya dia ini kembali kepada jalan yang lurus. Kemudian bisa kita ambil faedah dari hadis ini tentang bagaimana syariat Islamiyah, ya, bahwasanya agama Islam ini membawa kita kepada sikap pertengahan, ya. Jadi kita mentakdib, ya, kita berusaha untuk mendidik istri kita, ya, menghajar mereka, ya, memukul mereka, akan tapi dengan cara yang pertengahan, tidak berlebih-lebihan di dalam memukul, ya. Jadi tidak sembarangan memukul dan juga tidak berlebih-lebihan di dalam menghajarnya. Ya, ini merupakan menunjukkan kepada kita tentang kamal, yang menunjukkan kepada kita tentang sempurnanya syariat Islamiyah.